Dyma chi gadar Eisteddfod Genedlaethol Meifod a Gwlad y Mwynder 2003. Bob Morgan o Lanbryn Mair gwnaeth hi, o dderw enwog Cyfie, a'i gwneud ti i mi. Mae'n anodd dychmygu sut y bysa neb yn colli cadar anfarth debyg i hon, ond mae hynny'n digwydd. Mae 'na gadeiriau cenedlaethol ar goll.